Rauna tuatahi, ka taea. Whakarongo, tītiro, kī mai Māori, patapatai. Ka taea e koe te hoko kai āpōpō? Āe. Ka haere e au te hoko kai āpōpō. Ka taea e koe te whakatō rīwai ā-tahi rā? Āe. Ka taea e au te whakatō rīwai ā-tahi rā. Ka taea e koe te hopu tuna ā tērā wiki? Āe. Ka taea e au te hopu tuna ā tērā wiki. Ka taea e koe te kohi mātaitai ā tērā atu wiki? Āe. Ka taea e au te kohi mātaitai ā tērā atu wiki. Ka taea e koe te tunu kai ā tērā marama? Āe. Ka taea e au te tunu kai ā tērā marama. Ka taea e koe te whai mātauranga ā tērā tau? Āe. Ka taea e au te whai mātauranga ā tērā tau. Ka taea e koe te kimi mahi ā tōna wā pea? Āe. Ka taea e au te kimi mahi ā tōna wā pea. Mā mahi ka ora. Nō reira, e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi, kātahi anō ka taea e koutou te kī mai Māori ao i te pō, haumi e, hui e, tāki e.